Hetong. Oi. Tuni hoilai nache ham? Oi, imacha che hih ve tang hi, ipi ti ham? Tuni eiho veng Covid test hung bol diu hi vadoh hi o. Covid test? I, kiva mang jel di chu hi. Potdoh ngai hi. Kipotdoh e, kitest nop vo. Hei ha. Ipi thu tai mo? Na, keiho kahung hin nang jong nahet mai thei hin, jan hi a jong chun news a hung kiso tan. Covid test bol ding ho chu kahiu e keiho. O, kaginmo thim chu o. O, inneipi, inneipu umlou ham, hin koudoh tong inneipu chu. Nanghon Covid test nahung bol diu kaseipeh le, ahet hetna jamdoh ta. Ajam mange. Ei ha. Keiho van test kabol kit diu hin na. Tia chu phat sulut louvin gabol doh te. Ahi he, inneinu, nachate test bol thei adang umlou va ham? Vangset umtah in cha kanei lhon poi. Khat beh nanei lhon di chu la. Nanei lhon lou jongle khoh e, chuti tante. Inneinu, na test result negative hi nai, olmo hi. O, kipa um vale. Na inneipa jong kibol thei lou kadi hi, inneinu. Hello, na number nung kito jing kile. Hung kit ding hi a, tina chun min hesa. Ana keiho jong kache phei uving e na. Jongmeisan, nahung lhun hitai. Test nakibol na? Ipi chu nakichat na najam mang kei ham? Ipi chu kakichat hi sah ham? Thilbol kadeilou jeh a kapotdoh hi chu la. Ipi chu nadeilou hi o? Thilbol u jong avei loi, avei lou loi. Insung khat chu khat avei le abona avei ding lou. Nupa jong kikhoi to, kikiss to jing. Ajinu vei a ajipa vei lou ti ho bang. Athilbol jong joker deh duh jing kati hi. Hei ha, nang toh kihou jong hah ji e. Test bol a hung kit tahih ve tau na. Tahih ve tau, hung tahih ve tau, min bol chai ta chu, ipi hung kihol kit diu ham? Hello. Najipa in a um ai? Tua hung ding katiu chu la. Guhthim cha hung uvo, tilou le jamdoh kit ding hi. Kahung uve hile. Tao, tao. Chak chak le hung tao. Sak ter gam ni niu chun. Nava a chu, tuchun test bol in ta. Test result hi negative ahi nai. O, apha e. Ahung khahdoh kin chedoh loi vo. Khat ho chu lo. Lang ge gam vata. Test na kibol nom lou jeh a chedoh tang. O, nava a chui. Hello. Phitu ta. Tuni bol ding. Kei vang chu akhoh in, kajipa vang chu kahe he. Najipa vang chu vaccine kap hahsa tho in tin na. Ale, in a um ana? Henge a um e, lupna chunga kijamna hi. Ale, lupna chunga kijam le akhut le keng khau ve in la kap un lang. Online a vaccine kap diu hi. Jo jep le video call kan bol le hi. Ale, kakoi e. Hello, kasei chu nabol ta? Kabol chai ta. Tua kap pai pai ding. Ato hilou chu aban jo tetanus nahisa ham, Covid vaccine hi bou. Ato hilou, kei chun la ato kahisa in. Hung doh, hung doh ti, ipi nabol ham. Bol ima le le ham. Hung doh, hung doh. Hung doh, hung doh. Hung doh ti. Hung doh ti, hung doh. Kikap to theilou hi o, chat chat jeng. Patchon um em, patchon um le aban chu jotpi tang o. Hilou na sa di chu. Patchon um poi, patchon um poi. Ka khut a noi tange. Nang test nang bol u se he he nin. Aja. Nanga tu. A sei loi. Vaccine ta in ta ka ni hon. Hei ha, nang ta kyo lo ha sa ni he. One, two, three. Tua kap pai pai ta. Rambo ni nge na lhung thi cha. Kinupi sa dom dom ta. Nupi an pa. Hello. Najipa na um a? Ana um na thei e, kong lo. Ni ko thing sa hong ko sa lo sa to ki. Ayo na. Ayo. Lim do ken chi do lo vo. I need somebody who can love me in my worst.